Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá hoitó mone hoór, bicí ferecani loi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yiántu ekkán añí screen or uore ekkán video táibo, onorá dekíba. Duniyair uore añáráre Allaye kiyólla endilla musolman banai raikké hoi no fari. Añáráttun endilla gairot, fohór, insa Allaye añára musolmanor dilor bútore kiyólla di raikké añí hoi no fari. Ziyán naki Yahudi Nasarattún asé, yían añárar musolmanottún táigiyoi. Onorá soó, eçé ekkán video solibó de, video gánor hálot soó, foila cúrut. Rohingya koumor holizar tukura hoilé cói, zibá naki ARSA Alikin, ARSAr commander Abu Ammar Jununi Hafizullah. Bangladecor hókumotor rebe dóriyoré uggúa biyaraimma, uggúa ocúikka manúic, ocúikka maincóre hondilla ottasar goijjé, ín uoror Allah deikké, uoror Allah deikké, dui hañdor dui fírista deikké. Toi soó, garir mazé añárar Rohingyar holizar tukura, Rohingyar gulaf ful, Rohingyar uggúa lidar aziya garit uçíyoré boi farer né no farer, onorá gom gorí kiyal gorí soó. Hotá buzí faijjó né? Te añára dháhor dec hoiyóre haré saái táikki de, haré loiyóre añára bol gorí de. Ó báiyain, añára yar ageyó hoiyí, añára zodi siyasot zodi no buzíleyó, añára siyasotoré baçiyóre hái de. Añára zodi ze honó kiyá Bangladecor am pablik baade Bangladecor hókumotor ikká añára zodi diyan diyoré bol gorí de zodi óile, ó Bangladecor hókumot asé musúmar astor, yíanor hókumot loiyoré añáráre kessú yíanottú añára bol faiyum, en hoiyoré zodi añára zodi gorí de zodi óile, dilor mazé aní de zodi óile, añára bilkúl golotor mazé tákiyum. Bangladecor pablik mogor musolmanolla lombor wanot foribó, hókor abas doiyar mazé. Zeddúr fare, eddúr goróiyar mazé. Toi yíanolla bóli añí onoráre e hotágan buzáito saidde, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún niki fóuji ókkol asé, e fóuji ókkolé ar éçe bútottún Bangladecor hókumotor átor mazé ehón añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah íba óite dóri giyói de thaimot lóti noiya óiya noiya enzam lagai lagaiyóre Bangladecor hókumote ebbe homot 70-80 zon foijjonto golaiyóre raikké. Yían kiyólla raikké de hoi faro na? Rohingya koume hók no faban. Rohingya koum 24 gónta, 24 gónta to 24 gónta Bangladecor mazé zai ai táke fan. Bangladecor mazé zai ai tái fare fan. Kiyá musúmar astor hísabe. No edor, no edor. Mazé hále Thengnafot doriya dor. Hotá buzí faijjó niya? Toi onorá soó, anoile Bangladecor hókumotottú yían ekkán insaniyot, musolmani rastor zodi focásonottún ze rep óiye dóijje, íba ek kumatot foicá loi giyói. Ze rep dhoóñr giyé ítarar gengot, íba ek kumatot foicá loi giyói. Kiyá? Añárar Abu Ammar Jununir attack gorí faijjé, ar Abu Ammar Jununire atkora lagaiyóre fura duniyaire dahái faijjé, yíanottún. Añára zani, ar dhoraibólla, córmaibólla kessú nái diya. Ebbe homot, foicáwala bere, éçe ebbe homot. Bout unnoto man foicáwala ek muwattot gorí diyé. Refor boro óibare. Cúkuriya, añárar ref báiyain, musolman báiyain, onora. Iín só, añárar zodi, onorar nan imandar musolman. Hono añára Yahudi Nasara no, añárar koumor fuaindor bútore aziya só, onora éçe attack gorí raikkó. Añárar Rohingya koumor freedom fighter ókkol sáf gorí miti no zagói. Ehón ei Yahudi Nasarare ódode dóri dóri aní aní ziañta ziañta baijjat diyan. Kiyá? Musolmani gairot hoó de yián dhoóñr zinis. Rohingya koum elómdar zodi hom óileyo, mogor Rohingya koumor zettóran hoijjé, ettóran yián imandaror mazé lombor 1 ot foribó. Ó Bangladecór hókumot ókkol, ó mor baf ókkol, tuáñra ze zulumman goijjó añára Rohingya koumoré, bálai yó beci goijjó, beci bálai goijjó. Añára hoi fari, mogor onora bálai goríyoré, goitté goitté mori zor goi de dua, añára kiyamot foijjonto bálair gunú zini farim de dua, onorar ekkána gorí gollot loiyóre, onorar ekkána gorí añárare hodin ocáhai mozlumoré dilot duk diya loiyóre, ek kumotot onorar bálai iín furai diyói fellak en, en ói giyói. Añárar daktor Inus sáb murubbi, one ze hotágan niki 17-18 tarík ma hoiyó, yián loiyóre añára fura Rohingya koum kúci óiyi, kúci ói baade dec bidecor mazé tuáñlla dawot fora di, Allaye sói salamot rakíbolla, Allaye hefazot goríbolla, onorar átor mazé komota rakíbolla. Mogor ene dui din gotó no, Rohingya koumor buk beraiyóre dui dári súri mari di, ek kumotot Rohingya koumor sogór faní loi onora gusól gorí faron óiye. Toi yíanolla bóli, onorar uottún, añárattún e hátgana ziyán niki borosa ókkol, acá borosa accíl, yián kiliyar gorí giyói giyói fán óigiyói. Toi onora añáráre ar ki modot goríba? Kessú modot goríba de éçe bútore nái. Ar éçe bútore aññí Bangladecór am pablik murubbi ókkolóre, alem ulama ókkolóre, añárar am pablik báiyaindóre, beggúnoré rikuwes goijjúm, onorá óile añáráre zeddúr faro eddúr, zeddúr faro eddúr añáráre onorá modot goríba bóli acá gorír, onorá añárar uzu diyan rakíba bóli acá gorír. Mor murubbi ókkol ar Rohingya koum ókkol, onorá ei iín sai saiyóre onorá ibrit hásil goríba, Rohingya koumor mostakbeloré keéngorí firai ainné. Ar Rohingya koumor tún iín saiyóre gór gór ARSA bonon fórose ain. Iín saiyóre Rohingya koumor nojuwan ókkol góror mazé gúm zai no faron, yián beci acá gorón. Aññí acá goríyum, añár Rohingya koum ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, añárar Rohingya bóinain ókkol, maiyafuain morotfuain Arkanot jihádolla onorá toiyari goró. Arkanor mazé jihád goró. Añárattú iín loiyóre añára Arkanor zobinor mazé zaibolla añára kucíc gorí. Iín loibolla, iín átot loibolla. Añára zodi iín zodi átot loi no fari de zodi óile, añára honó halotor mazé añárar Arkan añára loi no faijjúm. Hom loi faijjúm, deri laibo deri, loi faijjúm. Imandarottú honódin Arkan honódin no zaibo. Imandarottú honódin Arkan azi no zaibo. Mog adde Borma, Yahudi Nasara inore Arkanottú azaibo, azaibo Rohingya koume. Toh onora yiánore biccác ekin goríyore, onora Allar waste, onora Arkanor mazé, jihátor mazé, onora zogói. Añáráre honíkiye, honó dece añáráre modot no goríbo. Añárar modot añára loiyóre, añárar théngot añára bóddi. añáráttu uçíyoré sáñra mari tíya foribóu. Zodi añáráttu kessú bór óileyo, añáráttu zodi bór óileyo, añáráttu bordac gorá foribóu. Onorá soó, añárár báiyainde, añárár Arkan Rohingya Salvation Armye hoddúr mehénnot goríyoré aiccé, hondhilattú hondhila gorí aiccé. Arkanor zobinor mazé ekkán baiththá doñl óiyoré murat zai no faitto de, endhila thaimor mazé, endhila thaimot. Ehón Arkanor zobinor mazé hátiyaror sóro saman ókkol thal maijjá, thal mari raikké fán, haijja bóri raikké fán. Etólla hoiddé mor báiyain, añáráttun iín óile saáiyoré Arkanor mazé théng don, Arkanor mazé ham gorón añáráttu bicí zoruri. Añára ehón gór sibi dóri, bou fuain sibi dóri, maa baf sibi dóri, añáráttu táhunor mazé honó ekkán munaseb noó de yián dahá za. Añárár Arkan Rohingya Salvation Armye hár ek thaimor mazé onorá añáráre fottí zonoré dhak der de yián onorá fúnor. Allaye añára beggúnoré e abas ín fúniyoré añáráre kobul goríbolla Allah toufik douk. Arkanor mazé añára jihad goríbolla, Arkanor mazé larái goríbolla añáráre fottí zon zonoré Allah toufik douk. Mor báiyain, Allar waste añára, Allar waste añára fottí zon zone, fottí zon zone añára e jihador mazé añára cámil óiyum buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añára cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore rakíba.